Umbeɛd bɣiɣ ad ten-id-kkseɣ, ur ẓriɣ ara iwumi ad ten-fkeɣ. Est-ce que yeǧǧuz ad ten-fkeɣ, par exemple, i la famille, ma yella uḥwaǧen, par exemple, akka ma ayetma, par exemple, c'est des étudiants, ḥwaǧen, est-ce que yeǧǧuz ad sen-fkeɣ i nutni? U daɣen, est-ce que ilaq ad sen-iniɣ belli idrimen-agi umi d-fkiɣ, c'est des intérêts, d lfawaid ribawiya, neɣ ad sen-fkeɣ kan ad susmeɣ? Yerbeḥ. Voilà, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, Nadia. Tanemmirt, dagi d aseqsi amenzu. Mazal dima yid-wen ɣer yilem 26 12 90 44, ɣer yilem 26 12 90 41, di tedwilt d-tuɣal ɣer-wen, nniɣ-d tacerɛit d ddin. I tṣebḥit-agi ad d-yili ɣer-wen Ccix Burbiya Ɛebderreḥman, i wakken ad d-yerr ɣef iseqsiyen-nwen srid ɣef lmuji n ṛṛadyu n Tizi Uzzu. Siwel wis sin, ar lxir. Axir fell-awen, d Ɛli d-isawlen si Buɣni. Axir fell-awen a Ccix Burbiya, axir fell-awen akken ma tellam. Axir. Wagi testeqsa kan a Ccix, i leɛnaya-k, sɛiɣ cwiṭ n zzit, bon, zzaǧwa, bac ad kkseɣ leɛcur. Est-ce que ilaq d zzit neɣ d idrimen? Ha-t-a wayen i ilaq ad xedmeɣ. Ha-t-a, ad ken-iɛin Rebbi. Tanemmirt. Mazal-iken dima yid-neɣ, ad d-nernu iseqsiyen-nwen ɣer yilem 26 12 90 44, ilem 26 12 90 41, iseqsiyen i ken-iceɣben ama di temsal n ddin neɣ n ddunit, akka i tzemrem ad d-tsiwlem ɣer studio n ṛṛadyu Tizi Uzzu, srid ɣer-neɣ, i wakken ad d-nerr ɣef iseqsiyen-nwen akked Ccix Burbiya Ɛebderreḥman, i tṣebḥit-agi n lǧemɛa. Ad nernu aseqsi wis tlata, ma ulac uɣilif, a Sliman. Ad yili yid-neɣ usiwel nniḍen. Ar lxir. Alo, axir fell-awen. Merḥba yes-wen, ahlan. Axir a Ccix. Axir, ɛafiya, axir. Nekkini bɣiɣ ad steqsiɣ ɣef wayen yeɛnan ma tekkreḍ akken i ṣṣbeḥ ad tessireḍ lwuḍu. Mbeɛd, ṣafi, bɣiɣ ccetwa-agi, ṣafi, est-ce que kul ma ssirdeɣ ilaq ad ɛiwdeɣ iḍarren-iw, neɣ ma yella iqeccaṛen i zedyanen, c'est normal ad ṣebbeɣ kan akken. Lwuḍu, tqesdeḍ lwuḍu, yeɛni? Naɛam. D'accord, ad ken-iɛin Rebbi. Amin. Ad nebdu ad d-nerr ɣef iseqsiyen-agi, ar deqqal ad d-nuɣal ɣer-wen ɣer yilem 26 12 90 44, ilem 26 12 90 41. Ad d-nerr qbel ɣef iseqsiyen-agi i ɣ-d-iwwḍen i tṣebḥit-agi. Les intérêts, aseqsi amenzu, les intérêts la banque, Ccix Burbiya. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد صلى الله عليه وسلم. Ad d-neckeṛ ugad-agi irkulli, yeɛni, yerran tameẓẓuɣt ṣṣbeḥ-agi, ncallah. Ncallah tadwilt ad d-yawin lbaraka, lxir, ncallah, i tmurt-nneɣ, i tamnaḍt n Leqbayel, ncallah, s lxuṣuṣ. Tazwara, les intérêts-agi n riba, tan tenna-d tebɣa ad t-tekkes, akka i ilaq ad ixdem lmumen, labudda yiwen ad ten-id-ikkes si lbanka, ur ilaq ad ten-yeǧǧ dinna, tagi d tamezwarut, ilaq ad yeǧǧ idrimen-is n lḥalal, yerra 5 imelyunen, ilaq ad yeǧǧ 5 imelyunen, ilaq 5 imelyunen ad yaf, yerra 10 imelyunen, ilaq 10 imelyunen kan ad yaf, ayen yerna yernan, mačči d lḥeqq-is, mačči d leḥlal fell-as. Netta fell-as mačči d leḥlal, ilaq ad iṭehher, ad izekki idrimen-is, ad ikkes ayen yellan ara d lḥalal. Iqqim-d tura uma ten-yefk yiwen. Llan kra imusnawen qqaren-d ilaq ad ten-tefkeḍ pour l'intérêt général. L'intérêt général, ma txedmeḍ iberdan, txedmeḍ lebyur, txedmeḍ, yeɛni, lumuṛ, yeɛni, yeɛnan taddart. Yeɛni, d wagi d ṛṛay amezwaru deg aṭas, yeɛni, imusnawen i d-yennan ṛṛay-agi, wagi d ṛṛay i ilaqen. Axaṭer d idrimen, ad sfayden akk medden, en plus ttruḥun di lḥaǧa, yeɛni, ur llan ara directement, yeɛni, d lmakla akka. Walakin aṭas imusnawen tani i iwalan belli ma yella yiwen d ameɣbun, d lfaqir, amek i yeǧǧuz ad s-tefkeḍ zzakat, yeǧǧuz ad yečč lḥaǧa yellan d lḥalal, xaṭer fell-as, i wakken ur yettmettat ara. Si, ama d-iniḍ dagi la tesnat lmaḍerra, tella lmaḍerra, leḥram, akken ad yečč leḥram, amek ad yečč leḥram? Aṭas ay yesteqsin akken amek ad yečč leḥram. Walakin kul sin ma yella yečča leḥram ad yemmet. U Ṛebbi yeqqar di Lqur'an Lkarim: "ولا تقتلوا أنفسكم إن الله كان بكم رحيما." Ur ilaq ad tenɣeḍ iman-ik, ur ilaq ara. "ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة." Ma iwali lɛebd ad iruḥ ad yehlek, neɣ ad iruḥ ad yečč ayen yeḥrem, Ṛebbi subḥanu ad yečč ayen yeḥrem. Lmeɛna-ines, idrimen-agi yeǧǧuz i lfaqir, i umeɣbun, i wakken ur yettmettat ara. Ɣef wannect-agi, seg ubrid-agi, s lḥala, yeɛni, lquswa, lxaṣṣa, yeɛni, lxaṣṣa. Ɣef wannect-agi, bɣiɣ ad d-iniɣ, yeɛni, llan imusnawen i d-yennan belli les intérêts-agi, yeǧǧuz ad ten-tefkeḍ i yiwen ma yella d ameɣbun mliḥ, mliḥ, yeǧǧuz ad yentafeɛ s-yes-sen. Ama ad s-tini, mačči ccerṭ ad s-tini, ulac lḥaǧa i d-iqqaren ilaq ad s-tiniḍ, axaṭer netta amek i yeǧǧuz lfaqir ad yečč ayen, yeɛni, i d-nniɣ d lḥaram, Ṛebbi subḥanu ur t-ittḥasab ara. Donc, ce n'est pas une obligation ad s-yini idrimen-agi d les intérêts, donc, atan wayen i k-d-fkiɣ akkagi, non, axaṭer akk ad s-yini yezmer ur ten-yettqbal ara, yezmer ur ten-yettaǧǧa ara. Ɣef wannect-agi, mačči d ccerṭ i wakken ad s-yini belli idrimen-agi ansi d-usan. Netta ɣur-s yeǧǧuz ad yentafeɛ s-yes-sen, ad yentafeɛ, xaṭer ḥala, xas ad d-nenna ḥala ḍarura, d ḍarura. U en plus, nniɣ-d wagi d ṛṛay n kra imusnawen, kra nniḍen qqaren-d ala, ur ilaq ara ad ten-tefkeḍ i lɛibad, ilaq ad tefkeḍ, mi d-nenna zgelina, les intérêts, yeɛni, général. Semḥ-iyi a ccix, netta testeqsa-d ɣef atmaten-is, ɣef yeǧǧuz ara sen-tefk neɣ amek? La, fi lḥaqiqa nniɣ-d belli ma yella d imeɣban i llan, yeǧǧuz. Même des étudiants, d atmaten-is, ugad-agi, maɛlic, ma yella d imeɣban. Kun d-nini ma yella d imeɣban, parce que ugad i yeǧewzen annect-agi, ǧewzen-ten lil fuqara, i yimeɣban, fuqara, u lmasakin, lyatama, win ur yesɛan akk acu yečč, ḥwaǧen vraiment. Sinon, ugad-agi, ad sen-yefk yiwen zakat, mačči d rriba, ad sen-yefk zakat. Zakat taǧuz i wakken ad truḥ ar ugad yeqqaren, ugad yeqqaren yeǧuz i wakken ad sen-tefkeḍ zakat. Ugad kan ama kan tella lḥala xaṣṣa, ḥala ḍarura, ḥala yeɛni n lfeqr, cadid lfeqr, yeɛni ulac acu yečč yiwen, i ǧewzen lɛulama wakken ad ten-tefkeḍ i les intérêts-agi. Yerbeḥ, tanemmirt a ccix ɣef tririt-agi. Nruḥ ar Ɛli si Buɣni i k-d-yennan amek ara nɛeccer zzit. Tura amek i neẓra, limam yeqqar-d belli kul ayen i d-tessufeɣ lqaɛa, yewjeb i wakken yiwen ad yessufeɣ rriba ɛla kul ma tuxrijuhu l-ard. Axaṭer Ṛebbi ur d-yeprécisa ara exactement lɣella, acu-tt lɣella ad d-iffɣen si lqaɛa i wakken ad nɛeccer. Ma d Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, yeɛni, yella acu, yeɛni, d-ibeyyen, am irden, lḥaǧa-agi, yeɛni, consistant, wagi atan yella di laḥadit waḍḥa, am si zik nekkni, smid, lecɣal-agi irkelli, les imsak-agi irkelli, ugad-agi atan iban belli yiwen ad iɛeccer deg-sen. Ma yella d ayen i d-tessufuɣ lqaɛa, zzaytun-agi, azemmur, neɣ zzit, ar Limam Malik, nekkni ntabaɛ Limam Malik, ntabaɛ, yeɛni, lara-ines, yeɛni, aɣerbaz-agi meqqren lmalikiya, lmadrasa lmalikiya, qqaren-d yewjeb i wakken ad izekki yiwen zzit neɣ azemmur. Tura, netta yebɣa ad iẓer acḥal. Tamezwarut, ilaq ad tessawḍeḍ un seuil. Le seuil-agi meqqren nniṣab. Nniṣab-agi, ma yella ur yesɛi ara yiwen nniṣab, ama d idrimen, ama d lɣella, ur yewjib ara fell-as i wakken ad izekki. Yeɛni yelha, d lḥaǧa icebḥen. Yella aseqsi? Maɛlic, ad nuɣal ɣur-s. Maɛlic, ulac aɣilif. Ad neṭṭef aseqsi-agi i ɣ-d-iwwḍen akka tura. Ɛelxir, merḥba. Ɛelxir fell-awen, axir kulli, ma tellam dinna. Merḥba yes-m. Bɣiɣ ad d-fkeɣ sin iseqsiyen i ccix. Yerbeḥ, anɛam. Ccix, ɛelxir fell-awen akkelli. Axir lɛafiya, axir. Yesselmek. A ccix, est-ce que yezmer yiwen mi t-yemmut, est-ce que tzemreḍ ad tḍelbeḍ ssmaḥ xas ukan di laxert-is? Ma yecfa lɛebd yemmut, mais safi ur tezmireḍ ara tura di ddunit, dayen ulac-it, mais est-ce que tzemreḍ ad tceggɛeḍ ssmaḥ-nni ɣer laxert? Ini-yi-d amek. Aseqsi wayeḍ, tceggeɛ-iyi-d yiwet ar ɣur-k, texdem nnadr. Tenna-yas, lukan ad teḍru lḥaǧa-nni, ad awiɣ iḍebbalen, ad xedmeɣ akka i lfat. Umbeɛd Ṛebbi sebḥanu iqedder, yemmut xuya-s s tmeṭṭut-agi, safi ur tezmir ara tura ad tweffi di nnadr-nni-ines. Ad k-teqqar ini-d amek ad xedmeɣ, safi teggul-d, qul wellah, tenna-yas ma yella kra yellan ad awiɣ iḍebbalen-agi, puisque sɛan leḥzen, tṣeḥḥa-tt si xuya-s-agi yemmuten. Ad k-teqqar ini-d amek ad xedmeɣ, a ccix, azekka ad uẓameɣ, neɣ ur zmireɣ ara ad wfiɣ nnadr-nni. Ɛafiya. Ṣaḥit, ṣaḥit a ccix, ɛṭaken ṣṣeḥḥa ya kulli. Tanemmirt. Ad nuɣal ɣer useqsi, ɛeccer d-nniḍ merra, seqḍen-d ɣef zzit. Ilaq ad yessiweḍ acḥal i ilaq ad yessiweḍ? Tamezwarut ad yessiweḍ, ad yesɛu nniṣab, nniṣab-agi, le seuil, c'est-à-dire ilaq ad yili yewweḍ ayen i d-ijemɛen lɣella ar yiwen n lḥedd akken, yiwen n leqder, leqder acḥal ad yesɛu 6 iqenṭaren d nnefṣ n uzemmur. 6 iqenṭaren d nnefs uzemmur, c'est-à-dire 653 kilogrammes, exactement c'est ça, 653, 653 kilogrammes n uzemmur, dinna yewjeb fell-as i wakken ad iɛeccer. Ad iɛeccer lɛucer, 1 ɣef 10, 1 ɣef 10, tani iban, lɛucer, akka i s-qqaren, ad iɛeccer. Tis 10. Tis 10, ad isuffeɣ tis 10. Akka ma yella ur yeɛtib ara fell-as, ulac acu, yeɛni, ma yella yeɛteb vraiment fell-as, yewwi-d aman, yewwi-d kada, winna ad iɛeccer, ad yuɣal 1 ɣef 20. Ula 1 ɣef 10, ad yuɣal 1 ɣef 20. Wagi ma yella yeɛteb, yewwi-d matalan ikumya, yewwi-d matalan aman sɣur-s, mačči seg ugeffur, ma yella vraiment, yella leɛtab nniḍen en plus, s waṭas, ad iɛeccer 1 ɣef 20. Ula 1 ɣef 10, 1 ɣef 20. Ṭabɛan dagi, ma yessufeɣ, ad yessufeɣ zzit, yenna-d est-ce que ad yessufeɣ idrimen, non, ad yessufeɣ zzit, ad yessufeɣ zzit, ad izekki akka amek i d-nenna. Ay yessufeɣ ma yella yessaweḍ nniṣab-agi. Ma yella ur yewwiḍ ara, yesɛa 400 kilu kan, mi d-yejmeɛ irkelli, nnan-as tesɛiḍ 400 kilu, 400 kilogrammes, 400, 500, wagi d ṣṣadaqa, ad yessufeɣ ṣṣadaqa, yelha. Leqbayel si zik ttaken cwiya n zzit i tzawit, tazawit, ugad yeqqaren awal n Rebbi si zik tella, par exemple, ttaken i ugad ur yesɛan ara, igellilen, ttṣeddiqen, ttṣeddiqen i wakken Rebbi ad ibarek, axaṭer nni d ṣṣadaqa, tubarik wa teḥrez, ad teḥrez lɣella, rrezq n lɛebd. Idan ma yella yessaweḍ, win ad yuɣal d lwajeb fell-as, d lferḍ, i wakken ad iɛeccer, ad issufeɣ lḥeqq, yeɛni azrif n imeɣban, ḥeqq lfuqara walmasakin, u acḥal izekka, tenna-d 1 ɣef 10, c'est-à-dire, chaque 10 ad issufeɣ une, c'est-à-dire yiwet n rritla ɣef 10. Wagi akka i d-nnan, yeɛni, imusnawen. Yerbeḥ. Aseqsi i ɣ-d-yewwḍen sɣur weltma-tneɣ tura, tenna-yak, ma tḍelbeḍ ssmaḥ, yella, Racida, aseqsi, yeɛni, tin, tẓallit. Tẓallit. Ṣṣbeḥ. Tura, nettat tebɣa rruxṣa, qqaren-as rruxṣa, neɣ qqaren-as wagi tteshil deg ugeffur, yeɛni deg usemmiḍ. Hal tara yiwen, ma d-yaweḍ ad yessired iḍarren-is, neẓra belli yella cwiya akkagi, yella cwiya n leɛtab akkagi ṣṣur, yeɛni ma yella tessirideḍ tlata rebɛa iberdan deg usemmiḍ iḍarren-ik. Yella lḥemdullah yiwet rruxṣa, yiwet yeɛni n lḥaǧa i yexdem Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, ixdem-itt, wa huwa ttqacir akkagi, ttqacir, yeɛni, yiwen ad yetweḍḍa, ad yetweḍḍa, ad yekfu lwuḍu, ad yers ttqacir, yeɛni, iqaciren akkagi, ad ten-yers, ad ilin zeddigen, ad ilin zuren cwiya. Ilaq ad ilin zuren cwiya, Racida. Aṭas n lɛulama i yeqqaren zik s lǧeld i llan. Walakin lɛulama nnan-d ukan ad tṭebbqeḍ wannect-agi, ad yuɣal ur tezmireḍ ara ad txedmeḍ amsaḥ-agi. Ɣef wannect-agi qqaren-d ilaq ad yili izur akkagi cwiya, ur keččmen ara waman arama d aglim, arama d, yeɛni d iḍarren n lɛebd. Ad ten-yers ɣef lwuḍu, ad yili yetweḍḍa, ad ten-yers ɣef lwuḍu, ad yeẓẓal s yis-sen. Mbeɛd ma d-tas taẓallit nniḍen, yezmer ma d-yaweḍ ɣer iḍarren-is ad imseḥ kan fell-asen, amek imseḥ ɣef uqerruy-is, kif kif, ad yuɣal d lmesḥ, ad imseḥ kan fell-asen, d ccerṭ ur ilaq ad yili yekkes-iten. Pendant akkenni, la période-nni akkenni mi s-ixṣer lwuḍu, ur ilaq ad yili yekkes-iten, ma yella yekkes-iten, ur yezmir ad imseḥ fell-asen. Idan, ilaq ad iɛawed ad yessired iḍarren-is. Idan, ad ten-yers ɣef lwuḍu, ccerṭ idan nenna-d ilaq ad ilin zuren cwiya, ilaq ad ilin ur qqirsen ara aṭas, ma yella cwiya akkagi maɛlic, ma yella aṭas, aṭas, plus d'un tiers, winna, tettelt, winna kecmen waman ar daxel, ur yeǧǧuz ara akk ad imseḥ fell-asen. Acḥal ay yeqqim akka? Yezmer ad yeqqim ṣṣalawat-ines irkelli, si ṣṣbeḥ yeɛni arma d lɛica, yezmer ad yexdem lmesḥ-agi s lxuṣuṣ, yeɛni di tmura, di kra akkenni, izad usemmiḍ, anda yiwen ad yettekkes akkagi, neɣ di lxedma i yella fi ḥaraǧ kabir. U lḥaraǧ-agi, yeɛni, di lislam-nneɣ qqaren-d lḥaraǧu merfuɛ. Lḥaraǧ merfuɛ. وما جعل عليكم في الدين من حرج ملة أبيكم إبراهيم. Rebbi yeqqar-d ddin-agi ddin yusr. Ur yexdim ara Rebbi subḥanu, yeɛni taɛekkimt i wakken ur tezmireḍ ara ad tt-tṭebbqeḍ, neɣ ad tt-tṭebbqeḍ s aṭas n leɛtab, anda yili leɛtab nezmer ad t-nekkes, yeɛni ad t-nekkes. Dagi yella amek i tzemreḍ ad tekkseḍ leɛtab, madam Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam icerɛ-d, d nettat i d-icerɛen annect-agi, ur yelli ara deg wawal n Rebbi subḥanu. Deg wawal n Rebbi subḥanu yella l'aya ɣef ɣasl lwejh wal yadayn wa ɣasl kadalika rijlayn. Akkagi i yella di l'aya lqur'aniya. الحديبية، وإن كان الآية احتملت المسح، kra imusnawen, axaṭer mi d-yenna Rebbi وامسحوا، yeɛni وامسحوا برؤوسكم وأرجلكم، yeɛni lmesḥ-agi, llan kra i d-yennan كذلك، yeɛni يفهم من الآية. Walakin ar lɛulama irkelli, imusnawen, yusa-d amsaḥ-agi di lḥadit n Nnabi صلى الله عليه وسلم ṣṣaḥiḥ. Ulac ccek fell-as, yeǧuz ad txedmem akkagi. Yerbeḥ, tanemmirt. Ad nuɣal ɣer useqsi daɣen, weltma-tneɣ tenna-k ma tḍelbeḍ ssmaḥ i win yewwḍen leɛfu Rebbi. Tura, ur nezmir ad s-nini ilaq ad tḍelbeḍ ssmaḥ, wa in kan, yeɛni, amek i qqaren akken i tura lɛulama, amsaḥ-agi ilaq ad yili, ilaq ad yili amsaḥ, ssmaḥ-agi ilaq ad yili di ddunit. Ilaq yiwen ad iḍleb a Rebbi, yeɛni, amek i qqaren akkagi tura, ma yedder yiwen. Ma yili ɣef wannect-agi, Rebbi dayem yeqqar-d: سارعوا، azzlet. سارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين. Yeqqar-d Rebbi, azzlet qbel ad ifat lweqt. Tagi d tamezwarut, ilaq ad d-nini nettat, u d widak yeɛni ad yesmeḥsisen, axaṭer yiwen ma yaweḍ ar ifassen n Rebbi sebḥanu, ur neẓri ara nekkni acu yeḍleb. Yezmer ad yili isemmeḥ, yezmer ad yili isemmeḥ, akka, yezmer ad yili iruḥ qbel ad yemmet, yewwi-d nniya, isemmeḥ akk wigad iḍelmen. Akkagi ilaq ad yili lmumen. Lmumen labud ad isemmeḥ, axaṭer Rebbi sebḥanu yettsemmiḥ, Rebbi ɣafur raḥim. Acu ad d-tiniḍ i d nekkni? C'est vrai, yiwen merra merra kini, amek ad semḥeɣ i yiwen i yewwin lḥeqq-iw, yiwen i iɛtaddan fell-i, win i yekksen, yeɛni, izerfan-inu, win, yeɛni, la ireggem-iyi, win ixeddem-iyi akka, amek ad semḥeɣ? Walakin nekkni daymen lmatal-nneɣ d lanbiya. Lanbiya llan ttsemmiḥen kter n wannect-agi, llan kra n lanbiya twaliḍ ruḥen ad ten-nɣen. Am Nnabi صلى الله عليه وسلم aneggaru, isemmeḥ i Qurayc, alors que Qurayc-agi i ijehlen, llan, yeɛni, ggullen ad t-nɣen. Yerwel si Mekka ar Lmadina Lmunawwara, walakin asmi d-yuɣal u yefteḥ Mekka deg useggas wis 8, yenna-yasen: اذهبوا فأنتم الطلقاء, vous êtes libres. Yenna-yasen: ruḥem, tesɛam tilelli, tesɛam laman. Yeqqar-asen: win ikecmen ar uxxam yiwen Abu Sufyan i yellan d aqerru n lmucrikin, من دخل دار أبو سفيان فهو آمن, yerra ula d axxam-is d axxam n laman. Walakin, yeɛni, Nnabi صلى الله عليه وسلم, amek i yella lqudwa lḥasana, c'est un exemple di ssmaḥ, di lɣufran, isemmeḥ yiwen, iruḥ ad t-ineɣ, isemmeḥ yiwet tmeṭṭut d tawdayt, terra-yas ssem deg uksum, i wakken ad yemmet. Mbeɛd yuɣal, yeɛni, Nnabi صلى الله عليه وسلم d lmatal, yeɛni, wagi iruḥ ad k-ineɣ u isemmeḥ. S taggara, yeɛni, lḥaǧa-agi akk n ddunit, lḥaǧa-agi akk, wagi lḥaǧa imecṭaḥ, kada, yiwen daymen ad yesɛu. Tagi d tamezwarut, teɛna-d mačči tagi d-iseqsan, teɛna-d widak, yeɛni, yettwaḍelmen. Ilaq ad yesɛu nniya daymen n usemmeḥ uqbel ad yemmet. Ma yella tura yiwen immut, ifut lḥal, iruḥ, yeɛni, ar ufus n Rebbi sebḥanu, aṭas n lɛulama i k-yeqqaren ilaq ad s-nedɛu. Tagi ad tedɛu i wagi i teḍlem, teḍlem-it, ad s-tedɛu. Dduɛa. Dduɛa, ad s-tedɛu, ad s-tini Rebbi ɣfer-as, Rebbi semmeḥ-as, Rebbi, yeɛni, kagi. Ama nettat ad teḍleb Rebbi sebḥanu wakken, yeɛni, ayen ifaten Rebbi ad s-isemmeḥ. D ayagi i tesɛa ad texdem sin lumuṛ. Ad teḍleb ssmaḥ u lɣufran u lǧennet i win akkenni, yeɛni, teḍlem. Axaṭer teḍlem-it. Meqqar ad s-tedɛu. Ur truḥu ara tmeqbert. Ad s-tedɛu. Mačči ccerṭ ad truḥ ɣer tmeqbert. Akkagi ad s-tini, akkagi d'abord ad s-tini. Axaṭer kan nhedder ɣef yiwen i tḍelmeḍ. Yemmut. Safi wagi tḍelmeḍ, ad s-nedɛu. Axaṭer tḍelmeḍ. Ɛla laqal acu tzemreḍ ad s-tefkeḍ? Dduɛa. Efk-as dduɛa. Efk-as ddeɛwa n lxir. Ini-as a Rebbi semmeḥ-as, a Rebbi ɣfer-as, a Rebbi sekcem-it lǧennet, a Rebbi nzelt ṛṛeḥma-ines deg uẓekka-ines. Ad s-tedɛu. Ma nettat teḍleb s Rebbi sebḥanu, ad teḍleb s Rebbi sebḥanu, i wakken ad s-tsemmeḥ ayen i texdem, ayen i teḍlem, ad s-yini Rebbi, u Rebbi qadir ɛla kulli cay, Rebbi ma yebɣa ad isemmeḥ, ad isemmeḥ, ad isemmeḥ, netta فهو الغفور الرحيم. Ncallah. Ad nuɣal ɣer iseqsiyen-nwen, siwel nniḍen. Ar lxir. Ṣbaḥ lxir. Ar lxir, merḥba yes-m. Ṣbaḥ lxir a weltma, ṣbaḥ lxir fell-awen. Tzemreḍ ad d-terreḍ, ṣbaḥ lxir a ccix. Axir lɛafiya, axir. Tzemreḍ ad testeqsiḍ. Bɣiɣ ad ken-id-steqsiɣ ɣef mmi di Fransa, yuɣ axxam. Umbeɛd yexdem-d un prêt de la banque. Avec les intérêts, tura qqaren les intérêts d leḥram. C'est-à-dire, d netta ara yefken les intérêts, mačči netta ad d-yawin. Tura yexdem aɣbel, yettxemmim kan, yeqqar, yesteqsi-d ccix di Tizi Uzzu, tura ccix amek ara s-iniɣ, amek i ilaq ad yexdem, est-ce que vraiment d leḥram neɣ d lekdeb? Yerbeḥ. Ṣaḥ. Ṣaḥit a weltma. Wa, ad tesleḍ s ttawil n ṛṛadyu a weltma, qqim did-neɣ. Ad nkemmel deg iseqsiyen ɣer yilem 26 12 90 44, ilem 26 12 90 41, dima di tedwilt d-yettɣenna ɣur-wen ɣef lmujin n ṛṛadyu n Tizi Uzzu, tcerɛit n ddin. Lxir. Lxir fell-awen. Lxir, mreḥba. Bɣiɣ kan steqsiɣ Ccix Burbiya, bon, acḥal akka i awen-ssiwleɣ. Nekkini d taxeddamt n notaire. Notaire-nneɣ yettagad yexdem lḥaǧa-agi n ccrab, les contrats de location n ccrab, neɣ win ara ixedmen akka lbar, neɣ yettagi. En même temps, les prêts-agi bancaires i d-xeddmen akka, kul ɣac avec les intérêts, netta yettagi ad yexdem les hypothèques-nni par rapport aux intérêts-nni. Bɣiɣ ad ẓreɣ, est-ce que annect-agi ilaq, axaṭer umbeɛd lɣaci ttruḥun-aɣ. Ttbeddin, ur ẓriɣ ara est-ce que on a le droit de faire ça, neɣ ur ilaq ara, nebɣa kan ad nẓer amek nebɣa ad ten-id-nerr par rapport ar lxedma, mi nettagad Rebbi, ur ẓriɣ ara est-ce que d rriba, neɣ ma idrimen ara d-nawi, est-ce que nettekki di rriba-nni neɣ ur nettekki ara, bɣiɣ ad fehmeɣ ccɣel-agi. Yerbeḥ a weltma. Oui, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, barakallahu fikum. Ulac aɣilif. Ad tesleḍ deg tedwilt-nneɣ ar deqqal i tririt. Ad nkemmel, Ccix Burbiya, deg usteqsi. Aḥric wis sin n weltma-tneɣ tenna-ak, nnadr, wagi ma yergem yiwen lḥaǧa, ad s-yini, s azekka ma sɛiɣ lferḥ neɣ akkagi, ad xedmeɣ akka. Nnadr awalen, lɛulama mekruh. Lɛulama mekruh, ilaq ad nẓer akka. Nnadr mekruh. Lmeɛna-ines yelha ad d-tawiḍ nniya ad txedmeḍ ḥaǧa, bla ma tenniḍ-as, a Rebbi, ad xedmeɣ tameɣra neɣ atan ad ggalleɣ, wallahi ma yella yeḍra annect-agi, atan ad xedmeɣ, matalan, lferḥ. Wallahi ma yella d nnadr. Teggulleḍ, u tefkiḍ i Rebbi lweɛd u lɛahd i Rebbi. Awalen mekruh, yeɛni kerhen lɛulama, f xaṭer qqaren-d ma yebɣa yiwen ad yexdem lxir bla ma yeggul, bla ma yender. Ad s-yini kan deg wul-is, ma yella atan yefka-yi-d Rebbi wanect-agi ad ṣeddqeɣ, ad iṣeddeq. Bla ma yeggul. Bla ma yeggul, bla ma iɛahed Rebbi. Ur yettak ara lɛahd i Rebbi sebḥanu. Rebbi yeẓra, Rebbi yeẓra ayen yellan deg wul. Rebbi isell, Rebbi yeẓra sser wa axfa. Yeẓra ayen yellan deg wul-ik, yeẓra ayen tettxemmimeḍ. Bla ma tefkiḍ lɛahd-agi, bla ma teggulleḍ, bla ma. Hada huwa, yeɛni fi lḥaqiqa, tamezwarut ilaq ad nẓer belli anna lɛahd-agi ay yefk yiwen, neɣ nnadr-agi, mekruh ar imusnawen, ur ilaq ara yiwen ad yefk lɛahd. Wagi win yefkan lɛahd, ur ilaq ad yettak lɛuhud i Rebbi sebḥanu. Yerbeḥ, kemmel. Tis snat, tura tefkiḍ lɛahd, tefkiḍ nnadr i Rebbi sebḥanu. Min lɛulama, yeɛni, qqaren d waǧeb twafi. Lwafa, wagi min axlaq maɛa Allah wal adab, d ladab. Yiwen ad s-tefkeḍ rendez-vous, truḥeḍ. Mačči s ladab, ur tettruḥuḍ ara. Wagi atan tefkiḍ-as i Rebbi lɛahd, ad txedmeḍ lḥaǧa, yeɛni ma yella yeḍra kada. Yeḍra annect-nni, ilaq ad tweffiḍ. Lɛulama ccerṭ wis sin, lamer wis sin, qqaren-d min ladabi, ay s ladab akked Rebbi sebḥanu, ad tweffiḍ s lɛahd, s nnadr ad tefkeḍ i Rebbi sebḥanu. Tanemmirt, Ccix Burbiya. Ad nuɣal ar deqqal deg uḥric wis sin n tedwilt-nneɣ, mbeɛd ma d-nsel i izwal isallen i d aɣ-d-tewwi Yamina. Mreḥba yes-wen i tikkelt nniḍen, dima di tedwilt n tcerɛit n ddin i d-yettɣenna ɣur-wen yal lǧemɛa ɣef lmujin n ṛṛadyu n Tizi Uzzu. Mreḥba yes-kent, mreḥba yes-wen i kunwi i yebɣan ad d-testeqsim neɣ ad d-ternum akka isteqsiyen-nwen srid ɣer-neɣ, lakked docteur, lakked, semḥi, kif kif, Ccix Burbiya. Siwel nniḍen, ar lxir. Alo, axir fell-awen. Mreḥba yes-k, naɛam. Bɣiɣ ad steqsiɣ ccix. Yerbeḥ. Nekkini sɛiɣ tameṭṭut. Tettaker-iyi. Nniɣ-am. Yerbeḥ, ak d-nsel a gma. Nniɣ-am nekkini sɛiɣ tameṭṭut. Tewwi-d 20 melyun si lbanka. Mbeɛd tuker-iyi 500 alef. Mbeɛd nekkini ruḥeɣ ɣer lbanka-nni, fehmeɣ-ten. Nniɣ-as tukrem-iyi. Mbeɛd par la suite, sɛiɣ-d deg uxxam, tuker-it, tezzenz-it, tenna-yi-d d lɣaci i t-yukren. Après nekkini daɣen ɛawdeɣ fehmeɣ daɣen lɣaci. À la dernière fois, découvriɣ-tt-id belli nettat i yi-ttakren. Tuɣal tɛawed-iyi, tɛawed-as nnesxa, tenna-yi-d jamais ad ɛawdeɣ ad xedmeɣ cci-agi, ǧǧiɣ-tt. Mbeɛd les derniers temps-agi, qqareɣ briɣ-ak. Tura ad d-nini acu leḥkem-agi ilaq. Yerbeḥ a gma, ad tesleḍ i tiririt s ttawil n ṛṛadyu. Qqim did-neɣ. Ad nuɣal ɣer usteqsi-nni, tenniḍ tikwal, Ccix Burbiya, ma yella yettu umdan-nni nnader-nni, mačči kan un empêchement, nnisyan, ma yettu. Tura ma yella ayen yettu, wagi Rebbi yeɛfa. Yeɛfa yiwen n nnedr, maɛfi ɛanhu, rufiɛ lqalam ɣef nnasi, ma yella d-idker ara, ur t-id-idker ara Rebbi, wagi ur nhedder ara ɣef temsalt am tagi. Ad nhedder ɣef nekkni, ɣef win, am usteqsi-agi n tmatna, teẓra, twala, tura yella yiwen n uɛewwiq, il y a un empêchement. Il y a un empêchement, wahwa, yeɛni, d tameɣra i tebɣa ad texdem, d lferḥ. Nnedr-agi-ines d lferḥ, walakin madam yella lmut ur tezmir, tura acu ad d-nini? Tamezwarut, nnedr ur yesɛi ara un temps. Ur tezmir ad texdem tura, ad texdem dans une année, dans 2 ans, dans 3 ans. Lmuhim, nnedr twaffi bih. Nekkni ad neṭṭef di ccreɛ tamezwarut. Tant que tedder tesɛa lweqt. Tant que tedder tesɛa lweqt, tagi d tamezwarut. Tezmer ad texdem-it, ad tأxer-it. Ad tأxer lferḥ-agi tebɣa ad texdem, ad tأxer-it aseggas, sin, tlata, ad terr deg uqerruy-is, ilaq ad texdem-it. Ma yella twala belli ur tezmir ara, yiwen yezmer ad yefk yiwen n nnedr, ad yaweḍ ur yezmir ara. Wagi, lɛulama ad yesteɣfer Rebbi sebḥanu, ad yesteɣfer, yelha ma yella iṣeddeq, yelha ma yella yuẓam. Walakin acḥal ay yuẓam? Parce que nnedr ur yesɛi ara, mačči d, nnedr il est précis, d lxedma-nni i d-tenniḍ ad txedmeḍ, ad txedmeḍ. Mačči kif kif am lḥilf, kan d lḥilf, tugganin i tegguleḍ, d lyamin, atan win ara k-d-iniɣ, iṭɛam 10 masakin, ad teččeḍ 10, wagi d lḥilf, yeɛni d lḥent, d lḥent, wagi ad teggareḍ ad tḥenteḍ, wagi ḥaǧa nniḍen, wagi weḥd-s, nnedr weḥd-s, nnedr, ayen yeɛni tɛehdeḍ Rebbi ad txedmeḍ, ilaq ad txedmeḍ, ad tweffiḍ s-yes, ur tezmireḍ ara, idan, yelha ad tṣeddqeḍ, ad tesseččeḍ lfuqara, xaṣa yettemcabi cwiya nnedr ar lḥent, yettemcabi, ad testeɣfreḍ Rebbi sebḥanu, ad tḍelbeḍ ad k-isemmeḥ, u ad txedmeḍ lḥaǧa yettemcabin ar nnedr-nni, lḥaǧa, même ukan mačči kif kif 100%, ad txedmeḍ lḥaǧa i d-qqaren lɛulama, yeɛni i icuban ar nnedr-nni, u Rebbi ncallah ad s-isemmeḥ, akka i texdem letmatna-agi. Ncallah. Tameṭṭut-agi d-iseqsan nniḍen ɣef mmi-s di Fransa, amek yuɣ axxam, lameɛna yerḍel-d idrimen si la banque, acu ara tiniḍ ɣef wayagi? Ṣṣeḥ, tura ad d-treḍleḍ idrimen i wakken ad taɣeḍ axxam s l'intérêt. Lmeɛna-ines, ma yella matalan nutni fkan-ak-d, disons 20 000, mačči 20 000, hein, c'est plus, waḥed 40 000 neɣ 50 000 euros matalan, ad k-d-inin ad d-terreḍ waḥed 70 000 euros. C'est-à-dire netta ay irennun sɣur-s. Wagi yeɛni teqsed letmatna, wagi i iḍerru di tmurt ama n lɣerb, ama di Fransa, ama anda nniḍen, wagi ad k-d-reḍlen, mais ad ten-terreḍ s zzyada. Wagi c'est un intérêt. Effectivement, c'est un intérêt. Wagi d rriba, wagi ulac lxilaf belli lɛulama belli d lḥaram, ula qara. Wagi, ama tenna-d, madam mmi-s-agi atan di Fransa, lḥala-ines, netta i yeẓran lḥala-ines, ur nezmir ara tura ad nfeṣṣel lḥala-ines. Ma yella yeqqim pendant 10 ans, 15 ans, 20 ans, s dderya, s twacult, ulac yeɛni wakken ad yesɛu axxam, aṭas dinna, déjà dinna di l'Europe, di Fransa u di lɣerb, fettan bi ǧawaz. Nekkni bla ma yesteqsayen-aɣ-d dagi, xaṭer nekkni nezmer ad nfettu wigad-agi n dagi. Xaṭer lɛulama qqaren-d ahlu Mekka adra bi ciɛabiha, win i izedɣen deg yiwen umḍiq, d netta i yessnen mliḥ, yeɛni amek yettidir lɛebd-nni, amek ttidiren imdanen, amek i tella lḥala, ḍḍuruf, les circonstances. Ɣef annect-agi, lmefruḍ dinna ay iwali. Walakin ula nekkni nettwali acu d-qqaren, neqqar ayen i d-qqaren imusnawen di lɣerb, neẓra ɣef annect-agi aṭas i d-nniɣ imusnawen di Fransa, ula di lɣerb en général, qqaren-d ma yella yiwen yettɛici dinna, yettidir 10 snin, 15 n sna, s dderya, ulac abrid ala wagi, ǧewzen. Ǧewzen ḥalat ḍḍarura, i wakken ad yesɛu axxam ur yettili ara di berra, i wakken ur yettɣimi ara daymen, yeɛni, ad ikru da, ad iffeɣ sya, ad ibeddel akkin, i wakka, idrimen yesruḥuy kul merra, yesruḥuy idrimen waṭas, le loyer il est très très cher di lɣerb, amek i neẓra nekkni, ce n'est pas ḥaǧa, yeɛni, il est entre 500 à 1000 euros, yeɛni, aṭas. Ɣef annect-agi, aṭas imusnawen i d-yennan d idrimen ay yeṭṭeqqir akkagi, wagi d ineslem, yebɣa ad iṣṣer iman-is, d abrid, d yiwen ubrid kan i yellan dinna, d abrid n lbanka, d ḍarura ad d-yerḍel ayen ilaqen i wakken, ncallah ad s-nini la ḥaraǧa fih, akka ad s-nini, Walakin yelha ad yernu ad yesteqsi widak yesɛan tamusni, aṭas n l'a'imma d Izzayriyen, atna di Fransa, s lxuṣuṣ i Fransa, ad yesteqsi wigad, yeɛni, yathiqu, yesɛan, yeɛni, yesɛan la, yeɛni, la confiance, axaṭer ni wannect-agi sɛan tamusni, yernu-as la confiance, thiqa, ilaq thiqa. Ad iruḥ ar ɣur-sen, ad ten-yesteqsi, ncallah. Walakin amek i nettwali nekkni, la ḥaraǧ, ncallah, fiha. Ncallah. Tanemmirt, Ccix Burbiya. Ad nuɣal ar iseqsi nniḍen. Nna-yak tagi xeddmeɣ akked nnuṭir, nnuṭir iḥemmel ara ad ixdem akkagi kra icudden akk ama ɣef les intérêts, ama ayen iḥerrem akk Rebbi. Ass-agi tadwilt akk l'umur lmuḥerrama. Akka. Tura, nekkni yiwen, il est libre, yak akka. Wa huwa ḥur. Yiwen lɛebd, yeɛni, ma yella iwala ḥaǧa icekk deg-s, iwala d lmaḍerra, ama d ccrab, kada, yebɣa ad yexdem, wagi ḥur, yeɛni, ula di tmurt-nneɣ akka, yiwen, il est libre acu yexdem, ad yextir lxedma i yebɣa, ad yextir widak anda yebɣa ad ilin idrimen-is d lḥalal, ula d ṣṣuḥaba llan xeddmen umuqan lḥir, ttḥezziben i tudert-nsen, ur bɣan ad d-awin ayen yellan d lḥaram. Nekkni kan d lebɣi, d wagi d abrid, yeɛni, wagi d abrid. Tura d ḍarura, ɣef acu d-nenna i iɛeddan, d ḍarura. Nehḍer-d ɣef rriba deg umezwaru, nehḍer-d wis sin, à aucun moment ur d-neqqar ara ugad-agi ḥalal. Xaṭer asmi d-nini ḥalal, xas ur d-nettuɣal ara tedwilt-agi, c'est pas la peine. Axaṭer ayen yellan d lḥaram, Rebbi ibeyyem-it-id di Lqur'an, ur yezmir ad as-yiwen ad k-yini non. الآية واضحة. وأحل الله البيع وحرم الربا. إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه. Ccrab d lḥaram, d Rebbi i t-id-yennan. Ugad-agi timsalin-agi ifeṣlen, tigad ur nezmir ara, yeɛni, ur nettlaɛab ara, ulac lḥila deg-sent, d ayen yellan ad d-nini. Nekkni tella kan ṭṭariqa, la façon, amek ad nessi ad d-nawi medden ar ubrid, ad nessi amek ad nqenneɛ medden i wakken ur xeddmen ara ayen iḥerrem Rebbi sebḥanu, i wakken medden ad ḥezben i wazekka, ad ḥerzen idrimen-nsen, ur xeddmen ara ayen ur laqen ara. Atan à peu près, yeɛni, kan a ccix, dagi tenna-d ugur-is, les clients. Fehmeɣ, fehmeɣ. Ttruḥun, ccɣel, fehmeɣ, tura nekkni nenna-d belli, walakin c'est pas le notaire lui-même i d-iposa la question. Ukan le notaire lui-même. Xaṭer tura, ukan wagi tagi txeddem ar ɣur-s. Walakin le notaire d netta i responsable. D netta i yeẓran acu i ilaqen, netta i iwalan, netta il est libre di lxedma-ines, tfehmeḍ, huwa ḥur. Ad s-yini xdem akkagi, tagi ad texdem amek i s-yenna le notaire, netta i d lmes'ul fell-as, ha? Netta i d lmes'ul fell-as, netta i yeẓran wigad i iruḥen, wigad i yeqqimen. Tura netta tebɣa ad tẓer est-ce que l'umur-agi i yevita muḥerrama. Naɛam, am wigad-agi n ccrab akk i yevita, c'est très bien. Yevita-ten irkelli parce que d lmaḍerra i d-yettawi i yimdanen. Mačči kan i yiman-ik, yiwen ma yessew Racida, twalaḍ amek yettuɣal. Ad yettergim medden, ad yuɣal ad yebru i tmeṭṭut-is, ad yuɣal ad yewwet dderya-ines, idrimen-is ruḥen à gauche à droite, au lieu ad ruḥen ar dderya-ines, ar twacult-ines, au lieu ad ruḥen anda ad nefɛen tawacult, ad nefɛen axxam, ruḥen anda ḍurren. Ɣef wannect-agi, wala belli lumuṛ-agi ur yebɣa ad ten-ixdem, yeɛni d lḥaǧa yelhan i twala nekkini, u lbaraka, amek i qqaren akkagi, tettili di layen yellan di lḥalal. Ncallah ad teṭṭef ayen i s-d-yenna lmes'ul-ines, hada huwa, yeɛni. Tanemmirt, Ccix Burbiya. Ad nuɣal ɣer useqsi n gma-tneɣ i ɣ-d-isawlen daɣen. Akka d-iḥekka ɣef tmeṭṭut-is, yenna-ak, wwiɣ-d idrimen, teddem, u ayen i t-iǧǧan ad icekk di lɣaci. Tura, ayen, yeɛni icudden gar argaz u tmeṭṭut, tamezwarut, amek i neẓra nekkni, seg wasmi yezweǧ yiwen, ilaq ad tili thiqa, tili la confiance. Xaṭer ur tili la confiance di kullec, mačči kan deg idrimen. Ur yezmir ara ad yili axxam-agi ibedd ɣef lsas iṣeḥḥan. Ur yezmir, c'est pas possible. Ma yella ulac thiqa. Thiqa-agi nettat i d ṣṣeḥ di kullec. Thiqa. U thiqa-agi ma d-iniɣ thiqa, lmeɛna-ines d laman di kullec. Di idrimen, di twacult, di dderya, di nnif, di kullec. Ilaq ad yili laman gar argaz akked tmeṭṭut. Tura, ma yella iban-d akkagi lḥaǧa avec le temps. Yeɛni, tameṭṭut-agi tuɣal tettawi ḥaǧa akkagi avec le temps. Ilaq ad iwali netta ssebba ɣef ayɣer. Argaz, ilaq ad iwali ssebba. Axaṭer tura nekkini, timsalin-agi daymen ilaq ad tkecmeḍ i twacult i wakken ad tfehmeḍ mliḥ. Ɣef wacu i nnan lɛulama akken di lmecreq, mačči ar ɣur-neɣ, ma yella d des questions n lmirat, neɣ n zzwaǧ, neɣ n ṭṭalaq, ur ttǧawaben ara fell-asen akka en direct. Qqaren-as wagi ruḥem ar lmeḥkama, ruḥem kada, awim-d tiwaculin, i wakken ad ẓren lḥaqa'iq amek llan. Nekkni neẓra, idan ilaq ad nwali tameṭṭut-agi ɣef ayɣer i tettarfad. Yezmer ad yili d lexṣaṣ. Yezmer, tura Allahu aɛlam, nekkini tura ur ttjawabeɣ ara wagi directement, ad d-awiɣ les cas, ad d-awiɣ lḥalat. Yezmer ad yili d lexṣaṣ. Yesxaṣ-itt mliḥ, mliḥ, nettat d wacu ul-ines, yeɛni d dderya-ines, atan cagi truḥ ar ubrid-agi, xaṭer mačči d ṣṣifa-ines ad truḥ ad teddem idrimen, ma yella mačči d ṣṣifa-ines, yella ssebba nniḍen. U tagi tella tamsalt asmi d-yusa yiwen ar Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, tameṭṭut i d-yusan, tenna-yas: "Atan argaz-inu caḥiḥ, d amecḥaḥ." Yenna-yas: "Atan ur d-ittak ara ayen ilaqen. La i nekkini, la i dderya-inu. Hal yeǧǧuz i wakken ad refdeɣ cwiya?" Yenna-yas: "Rfed ayen ilaqen, ayen iwalmen." Yenna-yas, yeɛni: "خذي ما يكفيك وولدك بالمعروف." Atan lḥadit mi d-yusa. Fa, yenna-yas Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam i tmeṭṭut-agi: "Rfed kan ayen ilaqen, ayen iwalmen, ayen i yellan d ḍarura i wakken ad teččeḍ kemmini, ad ččen dderya-m, axaṭer d lḥeqq-im i trefdeḍ. Trefdeḍ azrif-im, d lḥeqq-im winna." Ma yella d lkayagi i texdem tmeṭṭut-agi, ur teffiɣ ara i ubrid. Ma yella d lɛadda i tesɛa, treffed, ula ma yella yekfa-tt, bla ma tenna-yas, ur netta ur yebɣa ara, xaṭer yezmer ad terfed ur yebɣa. Yella yiwen yesɛa aṭas idrimen, ad terfed, ad tawi. Walakin ɛla ḥsab amek i nefhem aseqsi-ines, terfed kullec, ula d ddheb, ula kullec zzenzit, ma yella amek i d-yenna, teḍlem tameṭṭut-agi, teḍlem, yeɛni tetɛedda ɣef lḥeqq n urgaz-is, ur yeǧǧuz ara, ula ma yella d ṣṣadaqa, tṣeddeq seg idrimen n urgaz-is, d leḥram, ur yeǧǧuz ara, alamma kan yerḍa argaz-is. Tura, lḥemdullah, ɛla kulli ḥal, a Racid, tilawin xeddment, sɛant, yeɛni, ɣef wannect-agi, ma yella, yeɛni, d lɛadda i tesɛa ur telha ara, ilaq ad tettub ar Rebbi sebḥanu, ad teḍleb ssmaḥ, u ad testeɣfer, u ad teqleɛ. Tagi d lɛadda seyyi'a. Tuɣal, yeɛni, terfed, tuɣal d lɛadda ur yelhan ara maḍi. Ilaq ad testeɣfer neṣṣeḥ Rebbi sebḥanu, ad d-tuɣal ar ubrid i wakken Rebbi ad s-isemmeḥ ayen akka texdem. Ad neswuri awal, tenna-d, yenna-yaneɣ-d belli yella aseqsi. Semḥ-iyi. Maɛlic, ad nuɣal aseqsi. Ɣer yilem 26 12 90 44, neɣ ilem 26 12 90 41. Asiwel nniḍen, lxir. Lxir. Lxir, merḥba. Buskiri. Anɛam, aql-ik-id akked Ccix Burbia. A Ccix, axir. Axir, lɛafiya, axir. Wi kan, a Ccix, lweswas azal 10 snin-agi-nni. Anɛam. Lweswas, lweswas, sɛiɣ waḥed 10 snin i wad ikkes. Deg wacu lweswas? Lweswas akka, ccɣel ttxiqiɣ, ttaliɣ dik ifuḥ, irkelli. Après, teqreḥ-iyi au niveau l'estomac-inu, teqreḥ-iyi, ruḥeɣ ɣer ṭṭbib, yenna-k, d acu i k-ixeddmen akka, lweswas i k-ixeddmen akka. Ilaq ad xedmeɣ, ad ččeɣ lpus. Ad tesleḍ tiririt tura, ad tesleḍ tiririt, incallah. Qqim did-neɣ a gma. Ṣaḥa. Tanemmirt. Semḥ-iyi, acu ad d-terniḍ deg useqsi-nni? Ad nesɛugger awal ɣef useqsi-ines, yeɛni, i d-yenna, yenna-d mi rfan gar-asen. Tura yelha ssmaḥ tanya, ilaq ad nesguri tanya, netta ilaq ad isemmeḥ, nettat ad testeɣfer Rebbi, ad d-tuɣal ar ubrid, ma d netta ad s-isemmeḥ d lumuṛ n ddunit i d-nenna, lewsex n ddunit, i isemman Leqbayel, idrimen-agi, lecɣal-agi irkelli. Fa, ma d ayen i s-tenna, briɣ akk, wagi ur yesɛi ara azal, axaṭer ṭṭalaq yesɛa ccuruṭ, u ccerṭ lasasi-ines d argaz ay ibrun, mačči d tameṭṭut. Fa cagi, wagi d awal, yeɛni, ur yesɛi ara, yeɛni, later, qqaren-as la athara lah, di lluɣa lɛarabiya, i ccariɛa, qqaren-as la athar, ur yesɛi ara les traces, yeɛni, ur yesɛi ara les conséquences, d awal kan, ur yesɛi walu, d tameṭṭut-is daymen. Akka. Ad nkemmel useqsi-agi i d-yefka gma-tneɣ ɣef lweswas. Lweswas, dima akka. Lweswas-agi, amek i neẓra, aṭas i t-yesɛan, yak akka. Lweswas n cciṭan, yella lweswas lqahir. Qqaren-as lɛulama lweswas lqahir, yettarra lɛebd yehlek. Yessehlak-it. Amzun ihlek, netta amzun ihlek, mi ur yessehlak-it, mbeɛd nus ssaɛa, atan yenna-ak ruḥ ar ṭṭbib, ar umejjay, yenna-yas belli tuɣal thelkeḍ, yeɛni, s lweswas armi yuɣal yetteqraḥ-ik, yeɛni, axaṭer neṣṣaḥ le cerveau, lmexx-agi ma ixeddem anda ur ilaq ara, ixeddem, yettxemmim lḥaǧa ur yellan ara. Il dégage les hormones, il dégage-d kra lumuṛ, c'est des produits, yeɛni, c'est des réactions chimiques i iḍerrun daxel n le corps, parce que ɛǧib le corps-agi-nneɣ. Donc, ilaq ad ixeddem anda ilaq. Ɣef wagi Rebbi sebḥanu yeqqar-d daymen ma tzemreḍ ad tiliḍ muṭma'in, muṭma'in, ad tekkseḍ akkin irkelli ḥaǧa i d-ittawin leḥzen, ḥaǧa i d-ittawin kada, ad yili linsan muṭma'in. Ɣef wacagi liṭmi'nan i d-yettas, yettas-d awalen s wawal n Rebbi sebḥanu. Daymen neqqar-d nekni d Lqur'an Lkarim ayɣer yiwen. Ṛebbi yeqqar-d: الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله ألا بذكر الله تطمئن القلوب. Yeqqar-d ala s wawal n Ṛebbi subḥanu, axaṭer tanefsit-agi ur nessin ara, ur neẓri ara lesrar i tesɛa, ixleq-itt-id Ṛebbi subḥanu, ddwa-ines d awal n win i tt-id-ixelqen. D awal n win i tt-id-ixelqen. Yiwen merra merra, kina fiɣ daymen d-qqar awal n Ṛebbi. Atan ad k-d-qqareɣ wagi, xaṭer awal-agi d netta, d netta, d bab n wawal-agi i d-ixelqen tanefsit-agi. Ɣef annect-agi d win akken i nesɛa. Xaṭer ukan Ṛebbi subḥanu ad d-ihder tura akkagi, ad neḥlu. Neɣ ala a Racid, ukan Ṛebbi subḥanu ad d-ihder akka tura, ma tesɛuḍ lehlak, ad nehder akked Ṛebbi, Ṛebbi ad teḥluḍ direct. Xaṭer Ṛebbi i d-ixelqen, asin iqerḥ-iyi dagi, asin ikkes iruḥ. Ɣef wacagi lanbiya ḥemmlen ad ruḥen ad hedren akked Ṛebbi subḥanu. Am Sidna Musa ɛalayhi ssalam, asmi ihedder akked Ṛebbi subḥanu, yebɣa ad yeqqim aṭas, d-qqaren imusnawen, asmi t-isteqsa Ṛebbi, yenna-yas: ما يعني بتلك، ما تلك بيمينك يا موسى؟ Acu i teṭṭfeḍ deg ufus-ik? Kan lmefruḍ ad s-yini: هي عصاي, d aɛekkaz, d taɛekkazt. Walakin yebɣa ad yeqqim aṭas akked Ṛebbi, yeẓra awal n Ṛebbi, lṭenni, ddwa ɛziz, d kullec. Yenna-yas: هي عصاي أتوكأ عليها وأهش غنمي ولي فيها مآرب أخرى. Yewwi-yas-d akk, yesseɣzef awal, i wakken ad yeqqim aṭas akked Ṛebbi subḥanu. Nekni d wa d lmeɛna-ines. Ṛebbi subḥanu yeǧǧa-yaneɣ-d awal-is ɣef lqaɛa-agi n ddunit, i wakken d netta i d l'intermédiaire akked Ṛebbi subḥanu. Daymen nenna-tt-id, win yebɣan ad yehder akked Ṛebbi subḥanu, ad iruḥ ɣer tẓallit, ad d-iḍker awal-is. Xaṭer taẓallit d Lqur'an, ad nɣer di axelqa. Win yebɣan Ṛebbi ad s-d-ihder, ad iɣer awal-is. Madam Ṛebbi ur d-ihedder ara directement, atan yeǧǧa-yaneɣ-d awal-is di lqaɛa, ad neddem lmuṣḥef ccarif, ad neqqar daymen yiwet twerqet, snat tewriqin, tlata, nekk ur d-qqareɣ ara lḥizb. Xaṭer aql-aɣ di yiwen n lweqt anda yewɛer, mačči akk medden sɛan lweqt, mačči akk medden sɛan liman-agi, mačči akk medden atnan di lǧameɛ, mačči akk medden ur xeddmen ara, xaṭer wigad ur xeddmen ara tafeḍ di lǧameɛ daymen. Akka i Racid, da, wagi, Ṛebbi d-yenna ara akka. Yenna-d ruḥ ad txedmeḍ ɣef iman-ik. Ɣef wacu ad nili cwiya, amek i qqaren tura, waqiɛiyin, yani réaliste. Fa linsan ad iɣer yiwet n ṣṣefḥa, yiwet twerqet, snat, tlata, acḥal i yezmer. Lmuhim ur yettaǧǧa ara Lqur'an Lkarim, yani, akka di ṭṭerf. Wagi d ddwa amezwaru. Akka, Ccix Burbi, semḥ-iyi, ad d-rnuɣ kan deg wawal-ik, ayɣer win ihelken, xas ad d-tiniḍ akka yeẓra, mais ur yettruḥ ara, yettcuddu neɣ amek ad k-d-teffeɣ? Tura nekni ẓran-t neɣ tura maɛlic, nekni ad d-nefk ddwa amek ilaq, akka. Wagi d amezwaru. Tis snat, yani, ad yernu ad idɛu Ṛebbi subḥanu. Dduɛa, dduɛa yarfaɛu lbala. Dduɛa in kana xaliṣan, i d-qqaren lɛulama. Dduɛa, ddeɛwa, ddeɛwat-agi yelhan. Ma yella yiwen yesɛa lixlaṣ ɣer Ṛebbi subḥanu, yenna-yak ula d lbala ad t-yerfed Ṛebbi subḥanu. Yenna-yak: إن الدعاء يتعالج مع البلاء، فإن كان الدعاء أقوى من البلاء، yenna-yak غلبه. Yenna-yak غلبه, ad t-yeɣleb. Ma yella yenna-yak ur t-yeɣlib ara, xaṭer ixuṣ dduɛa-nni, yenna-yak ad yeqqim يتعالجان, ad qqimen akkenni, ccɣel équilibré, إلى يوم القيامة. فإن كان ضعيف, dduɛa-nni yeḍɛef, mačči ulac lixlaṣ, ulac nniya, yenna-yak غلبه البلاء. Lebla-nni i k-d-yefka Ṛebbi yeɣleb dduɛa-nni. Ɣef wannect-agi wis sin, ddwa wis sin, d ddeɛwat lxir, ad idɛu yiwen ad ikesser ddeɛwa ɣer Ṛebbi subḥanu. Tis tlata, tannat-id zgelina, yetteddu akked Lqur'an Lkarim, ɛla kulli ḥal, yetteddu yid-s d taẓallit. Xaṭer tezmer tura asteqsi-agi-nneɣ, gma-tneɣ-agi, balak ur ttẓalla ara même pas, ur neẓri ara, tura ad d-yehdu Ṛebbi, d Ṛebbi i d-yetthdin, إنك لا تهدي من أحببت ولكن الله يهدي من يشاء. Nekni ad s-nedɛu, ncallah, ad yili yettẓalla, ma yella yettẓalla, ad idawem ɣef lweqt-ines. Lweqt d netta i d-yettawin justement ddwa, kul taẓallit Ṛebbi yexdem-as lweqt-ines, ṣṣbeḥ, ṭṭhur, lɛaṣer, lmeɣreb, lɛica. Ad tent-ifreq amek i ten-ifreq Ṛebbi subḥanu, ur tent-isdukul ara, i wakken ad yili di ddwa, taẓallit kadalika d ddwa. Tis ṛebɛa, ur ilaq ara, wagi c'est question n lmoral, n uqerruy-is, ur ilaq ara ad yefk azal i lweswas, axaṭer الوسواس من الشيطان، الوسواس من الشيطان. Ṛebbi i d-yennan di surat Nnas: الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. Ṛebbi yesselmed-aneɣ, yesteɛlem-aneɣ, yesseɣr-aneɣ belli deg tasuret n Lfalaq, deg tasuret قل أعوذ برب الفلق، قل أعوذ برب الناس, tigad-agi d-iheddṛent ɣef lweswas-agi, ama n linsan, ama lweswas n cciṭan. Ad t-iɣer, ad ikter si sett, ur yettak ara azal. i cciṭan, axaṭer ma tefkiḍ-as azal, ad k-yeɣleb lweswas-nni. Ilaq ad as-yefk azal, ad iḍeqqer akkinna, ur s-ittak ara l'importance, avec le temps, ttxemmim ara fell-asen, ad yeḥlu, ncallah, bi idnillah. D wagi d ddwa, tagi, c'est une ordonnance i s-d-nefka, d wagi akka yettwali ccreɛ, tamsalt-agi. Tanemmirt, Ccix Burbiya, ɣef nnaṣiḥ-agi i d aɣ-d-tefkiḍ. Tanemmirt i kunwi, i kunemti i ɣ-d-isawlen di tedwilt-nneɣ, di tedwilt tcerɛit n ddin, ad nkemmel akka yid-wen, dima deg useqsi-nni tikkelt iɛeddan ɣef lmektub i d-iwwḍen sɣur weltma-tneɣ, seqsi-nneɣ, tenna-ak, tacixet tesɣaray arrac imecṭaḥ, tenna-ak ɣef lmektub. D ṣṣeḥ a Racida, nekkni nweɛd-itt ad nehder aṭas fell-as, walakin ad twaliḍ, yeɛni, llan iseqsiyen daymen si deffir, nezwar s yes-sen, ad tsemmeḥ weltma-tneɣ. Tenna-d amek ad nizmir ad nesselmed aqcic amecṭuḥ i warrac, s lxuṣuṣ i yellan di lmutawassiṭa, ɣef lqaḍa u lqader. Tamezwarut, lmeɛna n lqaḍa u lqader, ilaq ad sen-tessefhem belli lqaḍa u lqader d tamusni n Ṛebbi, d ayen ad d-yasen irkul yeẓra. D wayen lmeɛna-ines, i wakken ad sen-tini Ṛebbi subḥanu yeẓra akk ayen ad d-yasen. Wagi d lmeɛna, ad tebbazi ɣef lmeɛna. Tis snat, ad tebbazi ɣef lḥikma. Lḥikma, ur ttkeččam ara aṭas, aṭas di les détails, xaṭer d arrac imecṭaḥ, qqaren-ak kul lweqt s lweqt-is, yak akka, ma iruḥ ar lycée ad issin lmeɛna nniḍen, ad iruḥ ar l'université ad issin lmeɛna. Ilaq ad tili seṭḥiya, ad tili ur ttkeččam ara di lɛumuq. Donc, wis sin, ɣef acu ad tebbazi, ɣef lḥikma. Acu yeɛni lḥikma, acu lfayda ma yissin lɛebd, neɣ ma yissin aqcic amecṭuḥ, belli Ṛebbi atan yeẓra akk acu d-yasen. Ad yuɣal ad yamen s Ṛebbi-agi, ad yuɣal ad iɛeḍḍem deg wul-is Ṛebbi, ulac acu s-iffren, ulac acu yeẓra ara. Ad yuɣal ad d-yini belli Ṛebbi-agi mačči am lɛebd, axaṭer yeẓra akk acu d-yasen. Ad s-tesselmed belli Ṛebbi subḥanu, kadalika, ala lḥaǧa yelhan i ɣ-yura. Tfehmeḍ-iyi? Tagi tamezwarut. Tis tlata, ad s-tefhem belli Ṛebbi subḥanu ixleq-d lɛebd lɛaqel, lɛaqel, yefka-yas lɛaqel i wakken ad ixtar. Ad s-yini Ṛebbi subḥanu, yagi iwerra-yaneɣ-d iberdan yelhan, iberdan n dir. Ad s-yini Ṛebbi subḥanu, yenna-yaneɣ-d ur xeddmem ara, ur tabaɛem ara abrid n dir. Yenna-yaneɣ-d belli yefka-yaneɣ-d la liberté, lḥurriya, lixtiyar. Ad s-yini ɣef wannect-agi, ma yella Ṛebbi yefka-yaneɣ-d lḥurriya i wakken ad nextir, idan azekka ad ɣ-iḥaseb ɣef lḥurriya, mačči ɣef lmektub, ad ɣ-iḥaseb ɣef lḥurriya i ɣ-d-yefka, ad ɣ-iḥaseb ɣef leɛqel. Ad sen-tefk un exemple. Par exemple, yiwen ur yesɛan ara leɛqel, Ṛebbi ur t-ittḥasab ara. Ama yekteb, ama ur yektib ara, ɣef wagi ur t-ittḥasab ara. Idan Ṛebbi ad iḥaseb anwa? Lɛebd yesɛan leɛqel, lɛebd i yesɛan tilelli, lḥurriya, lɛebd yeɛni i yeẓran abrid yeɛni yelhan, abrid n dir. وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا. Ṛebbi ur yettɛeddib ara yiwen ur yeẓran ara, ur yessinen ara. Ad tebbazi ɣef lumuṛ-agi kulli, i wakken yiwen liman bilqaḍa walqadar ad yili iǧabi, ur yettili ara di lfahm. Ad sen-tessefhem lfahm lxaṭa, belli lqaḍa walqadar-agi mačči lmeɛna-s ur txeddmeḍ ara, mačči lmeɛna-s ur tettarwaleḍ ara seg iberdan, yeɛni iɛewjen, neɣ lḥaǧa n dir, ilaq yeɛni ad tbeɛdeḍ irkulli. Wigad-agi daɣen ɣef acu ad tebbazi, ternu ad tditayi mliḥ, ncallah di tedwilt ad d-ileḥḥun ad nernu cwiya, ncallah, ttefṣil, ncallah, ma yekteb Ṛebbi, ncallah. Tanemmirt a Ccix Burbiya, tanemmirt i kunwi, kunemti i ɣ-d-iḍefren i tṣebḥit-agi, tadwilt-nneɣ n tcerɛit n ddin. Qqimew di lehna d lxir.